Kaseng riulum ke berimtam hapo ke Jalan Meghalaya ke Hill State People's Democratic Party kelandang syut nep ia laki reng hasua ban jampat syakasnem arja arpulai ban Pynkhreh ke Ileksion Mla. Nakawai kesengi syakawai pat kini kaseng kelandang Pynkhreh ia laka shlem da ke benai ki kerteng juga kertong ki bakin sai ban aireng ha ke election ha ke bah ke arpusau tere ujelio arja arpuar ke Hspdp ke lapen benapat se ke kerteng jeung upa Primson Makdoh kumu kertong kaseng ban Kyrhuh jam ha ke Ileksion Mla arja arpulai. Uba Primson Makdoh uba syong basa ha ke shenong dihar ude uwei ni kesamla rangba jong kathan Umsning ubalai judan benta ha ke ban no senyang ban syakri pat ba nadu kisnem barim kadba udang syakri kemuwei ni kinong yalam seng balang hapo ka tempri boy ha ke ni ka kinti ulapan paw ke jing amlut ban syakri pat ba pat da karai ban mi badan ban aireng ha ke Ileksion Mla arja arpulai da ke jing themu ban wan rai ke jing kala ki babun hapo ka Umsning constituency. Hagini kesengi balapan benai ke tiket cuba Primson Makdoh lapan benaru Presiden Rangba ke Hspdp uba KP Pangnyang hagi jing sakhi langru uba PB Seliang Presiden Hspdp Riboy District ikong badari TL Nonglait Presiden ke Hspdp Women's Wing lembar kiwi-kiwi kinong yalam bah Mladoh jong keseng Hspdp jong di Jalan Meghalaya. Tradisional boleh asan hanya katanya Riboy adol kejingun banang rai polisi ngapen bahasa syu ikam kimede baka kamrep kamrian nama kumanitir kari boy jungi gede nai po posel gede ki nora akan na kamrian gathong jungai kalong ban thaulat deki thaulat thalanti ban kemyo ki kam ke babit babian ke semla ke la pendep jupule repair om tang hagi kam sarkar hande wat hagi kam company ki bahe ane company ki bahe